Çempionat geçti birkaç kategoriyada karıların hem adamnarın aralarında. Açılışta Gençlik hem sport bakannıın başı Sergey Stoyanoglo nışannadı, ani oyun geçer kızgın, çünkü toplandı kaavi şahmatistlär. Geçän girdim burayı da gördüm, o kadar çok var oyuncu şahmatları, sevindi gözüm. Pek çok var uşak, büüklär dä. Şahmatı çempionatında toplandı en kaavi şahmatistlär. Kimsey istämäzdi kalmaa aşaa, herkezi istärdi çıkmaa finala. O kadar ki şannı pyedestala kalktılar sade onnar, kim koyup kuvedini hem becermeklerini kazandı en çok puan da çıktı ilk erlerä. Сильные соперники, уровень тоже достойный. Soperniklär hem yarışmaların uuru üüsek. Bän sayêrım, ani ii geçirmää bölä turnirleri hem lääzım pay almaa Gagauziyanın çempionatında. Umutlanêrım, olacek kaavi oyun hem soperniklär. Соперники будут достойные, сильная борьба. Организаторы очень сильно постарались, привлекли очень много. Hazırlayıcılar savaştılar üüsek uurda geçirmää yarışmakları, oyun kaavi. Какое-то место занять будет тяжело. Trenerlerin laflarına görä, onnar getirdilär çempionata dördär kaavi sportçu. Onnar sayêrlar, ani bölä yarışmaklar vererlär kolaylık diil sade eni becermek almaa, ama kaldırmaa şahmatı uurunu regionda. Çocuklar var. Onlarla beraber biz çalışıyoruz. Öyle oynuyoruz. Satranç geliştiriyoruz. Satrançı geliştiriyoruz. Böyle işte. Uşaklar hepsi akılların akıllısı burada. Öbürlär bizdä geerdän gelennär bu uurlarda yok. Bu uurdan uje yukarı çıkêrız Moldovanın çempionatına. O beterä dä burada üüsek uurda uşaklar bulunêrlar. Nu, var kiminnän yarışmaa, var kimä görä konmaa. Bitki yılların içindä şahmatı sport çeşiti ilerleer regionun çoyu kasabalarında. Nicä nışannadı Andrey Çeşmeci, hepsi sekţiyalarda var lääzımnı tedarlıklar hem en önemli profesional trenerlär. Bu verer kolaylık terbiä etmää kaavi sportçuları. Biz büün isteeriz görmää gözäl büün hem yarına iki gündä ayırmaa hem kaavi çocukları, kızları, kim sora iki aftadan sora gidecek Moldovanın çempionatına. Da bän sanêrım, biz oradan da atlayacez taa yukarı. Büün bizdä var kuvet, var trenerlerin, uşakların işte koyêrlar kuvedini, devlet koyêr kendi kuvedini. Bizim sport şkolalarda, ani onnar uşaklar dersleri geçirerlär. Biz hazırsak göstermää gözäl oyun. Çempionatın hepsi tarayıcıları kablettilär diplomnarı, ödül hem para baaşlarını. Onnar tanıtaceklar Gagauziyayı devlet yarışmaklarında. Zinaida Kanzer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.